Joj, mata moja,
Pa ja se prvi put udajem, ja ne znam ništa, pa šta je to? Kaže meni, ništa se ti ne brini. Ja ću samo da vidim tu tvoju čipku na krilima. Podiže on malo suknju, skota me u jedan buđak i zakapije. I ja dalje više. Lipo mi priredili svatove. Kaže, nek svatovi budu kad je lipo, jer kakvi su ti svatovi, takvi će ti biti života. Ja mislim, nek svatovi budu lipi. Mlade sad ne znaju kake će salvetice, kake će čiljake, kake će stolnjake. A moji svatovi lipo bili u Stojanovoj avlije. Lipo dole ledina, kruška s jedne strane i s druge, s jedne žetvanka, s druge lubeničarka. I lipo mi na toj trave, lipo u prirode, imali lipo svatove. E, i onda su meni došle beravačke kuvačice iz Beravaca. Lipo naredite, spremite u široko, zataknule ovaj fazanovo pero. I lipo one meni otpjevale. Zašto sad nema djece? Nema kuvačica, nema ih popjeva i ne znaju mladenci što moraju raditi. A one su meni ovako sa tim buketom pjevale. Mi smo došle iz daleka i donile buke cvjeta i čestitku mladom paru do godine da imaju u bešiki malog baju. Ne mogu nam krenuti. Taj buket, bacit će oni pred mene. Ja lipo na godinu rodila svog Jozika. I lipo, odmah muško dite bilo. I imam još dvoje djece. Lipo sam s njim provela 40 godina. Ma bilo je svakaki dana i sunce cijelo i kiša padalo, ali to je sve prošlo. A ja sad ovako, kad sam starija, pa ne mogu večer spavati, ma ne mogu ni tu Božu televiziju više gledat, svi lažu, kad bi ja njima, samo kad bi mi dali da ja njima šta kažem, ali ne daj. A ja lipo da razmišljam, pa se mislim, Bože ti hvala, kako se sve to tako udala? Ajde se ti dadi za bebu. Dala se za bebu. Sad, da su mi te godine, va pamet. Ali na mladost koja je bila, ma kad bi meni bio kraj. Yeah.